Manipurgi tanglaba sangai prithivigi mafam atayda phangdaba Manipurgi kaibul lamjau khaktada phangba asigumlaba Manipuri state animal oriba sangai gi maramda khardang haijage. Sangai haiba sa asi Manipurgi loktak khongbangi kha nongpok lomda chalaga leiba kaibul lamjau haiba mafamda phangba prithivigi mafam atayda leitaba jamna tanglaba sa makhal amani. Sangai asi phumdi mathakta anabu phumdi saduna masa nomhona chen chongduna sanajai. Asumna atawbu phumdi mathakta nomho chen chongduna sanaba maram sina sangai bu dancing deer hairagasu khangnai. Haiba sa asi chelakpa matamda tung halaga tung olaga kanagumba amabu ngaibagi mawongda seli haiduna sangai kaukhibani hainai. Sangai gi masakse jengbada jamna phajai. Sangai gi masise asukki matik jengbada phajai. Masi marong tauradana karongkak tauradana aduga magi masise hek jengbada tha tangkhai sumale haibadi hapmun male aduga magi masisi kadaidagi horopage hairabada sangai gi pisumdagi horoppa male haiduna sangai bu brow antler deer hairaga khangnai. Sangai gi masuse ngangli tawi haibadi nganglei ni jamna phajai. Sangai gi mamai teli mamit tathak jamna phajai. Nupi gi phajaba mamit singthabada sajimita tabi haina praman tawduna singthanai. Sangai gi masi marong longduna tha tangkhai gi masak mana aduki matik masak phajai. Sangai se anuwa mana masing charaga hingi. Isingda hoba mana masing su charaga hingi. Sangai singna machinjak thibase ngalingai ayuki pung 3:30 taba anganba misik mirau khon tadringai sangai machinjak thiba hawi. Sangai se jamna ikai thigali mi hogatnadringai misik mirau khol tadringai machinjak thiraga ayuki pung 9 taba misik mirau khol taraklaba matam phawba haidi machinjak thi. Nongthi nomangba karigumba matamdadi sangaina ayuki pung 10 taba phawba machinjak thiraga lei. Sangai se adugi matungda potharani asongba awangba napi singbi marakta pothai. Nungthilgi pung 3 dagi amuk machinjak amuk thijai adudagi nimidang waidadi chingdum macha leibagi marumda changduna masi pothakradawni. Sangai se luktaki isingda tawraga leiba phumdida leiba luktaki khano poklomda chalaga kaibul lamjau national park tale. Loktak se awang nopok lamdam sigi largest freshwater lake in northeast hairaga khangnai. Haidi loktak se thumsi chendaba jamna northeast ta khwaidagi chawba patni haibasini ko. Sangai masing se 1950 da masing thibada subnagi masing se taruk khaktang oirami 1950 da aduga 1953 da sangai bu wildlife protection na masing thibada haidi 204 aduga 2016 dana 260 masing hengalage. Sangai bu Manipur state ki animal ni state animal of Manipur hairaga sangai bu khangnare kaibul lamjau national park sengpatuna sangai bu ngaksenbagi thabak paikhali. Kanagumana sangai se jenge hairagadi jamna ngalingai pung 9 gi ayuki pung 9 gi mamangda jengbatai natagadi ningba kaina asumak halakani. Manipur da sangai gi ani subali pham oina
iroi sembagi juda sangai gi leifam jum semle loktak ki phomji ga sap manaba mongda iroi sembagi juda semduna sangai gi jum thamle sangai asi prithvi gi mafam atai da phangdaba manipur gi kaibul lamjau gi tangba manipur gi lan ama oire